Güei, en Caxigalines de Nayara vamos dir de marcha pola igualdá y escontra les violencies machistes. ¡Vamos allá! Reivindicamos la igualdá, un derechu humanu fundamental y ún de los pegoyos esenciales pa construyir un mundu pacíficu, prósperu y sostenible. Avanzar na igualdá de xéneru ye fundamental pa crear una sociedá sana en tolos ámbitos, dende la reducción de probeza hasta la promoción de la salú, la educación, la protección y el bienestar. Contamos que ye más necesario que nunca que seyamos la mocedá quienes formemos parte activa d'esta marcha pola igualdá y la reivindiquemos equí con esti manifiestu, nel qu'esti añu, dientro de la llucha pola igualdá, ponemos focu especial na violencia de xéneru, y en concreto na violencia que nos utiliza la xente más mozo como mediu pa amancar a la muyer. Cuidamos que ye esencial un llabor d'esposición d'esta violencia particularmente cruel, polos medios colos que s'executa. Tamos falando de la violencia vicaria, que creyemos imprescindible esponer pa facer por desaliciala. La violencia vicaria ye aquella que tien como oxetivu dañar a la muyer a través de los sos seres queríos, especialmente de les fíes y fíos. El proxenitor exerce una violencia estrema escontra les criatures, llegando n'ocasiones hasta'l puntu de causa-yos la muerte, y usando dacuando recursos de gran crueldá pa la so eliminación. L'ánimu de causar dañu perriba de too a la pareya o espareya supera cualquier ciñu que pueda sentir por elles. L'asesinatu de les fíes o fíos ye la parte más visible d'esta mena de violencia estrema, qu'estroza a la muyer pa siempre. Pero ye tamién común la manipulación de fíes y fíos, pa que se pongan escontra la madre o hasta l'agredan. ¿Cómo entamaron estes marches ente Bimenes y Nava? Pensamos que teníamos que hacer algo más reivindicativo, algo que fuera más visible, y que la gente que pudiera vivir entre Bimenes y Nava viera que hay gente de Bimenes y Nava que están luchando por la igualdad y contra la violencia machista. ¿Tú como home, cómo valores estes marches? Hombre, yo creo que es muy necesario destacar la igualdad, ¿no?, entre xéneros, entre muyeres y hombres, y yo creo que son muy necesarios para visibilizar y para que se vea que hay gente que apostamos por esto, ¿no?, por estas iniciativas y por conseguir la igualdad entre hombres y mujeres tan necesaria.